Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Davina Fitra Amelia. Saya dari Prodi Ilmu Hadis kelas 2B. Video ini dibuat guna memenuhi tugas akhir mata kuliah kajian teks Arab yang diampu oleh Bapak Imam Ahmadi. Berbakti kepada kedua orang tua atau birrul walidain merupakan naluri dan fitrah setiap manusia. Sebab dalam jiwa dan setiap orang tertanam sifat cinta dan hormat kepada kedua orang tuanya atau ayah ibunya. Sebab kedua ibu bapaknya lah yang menjadi sebab kehadiran setiap orang ke dunia ini. Meskipun demikian, dalam Islam, berbakti kepada kedua orang tua memiliki kedudukan yang mulia. Banyak keterangan dari Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Berbakti kepada ibu dan bapak. Yang pertama, hadisnya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah man haqqun nasi bihusni sahabati qala ummaka qala summa man qala summa ummaka qala summa man qala summa ummaka qala summa man qala summa abuka, yang artinya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, seorang laki-laki datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sambil berkata, wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling berhak aku berbakti kepadanya? Beliau menjawab, ibumu. Dan rajul itu berkata lagi, kemudian siapa? Beliau menjawab, ibumu. Dan dia berkata lagi, kemudian siapa lagi? Beliau menjawab, ibumu. Dan rajul itu bertanya lagi, kemudian siapa? Beliau menjawab, kemudian ayahmu. Rawahu hadis Bukhari. Keutamaan berbakti kepada orang tua. Pertama, amalan paling dicintai Allah. Dalam suatu hadis sahih yang diriwayatkan sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi Shallallahu alaihi wasallam menyebut berbuat baik kepada kedua orang tua sebagai salah satu amalan yang paling dicintai oleh Allah. Abu Amr Asy-Syabani meriwayatkan pemilik rumah ini seraya menunjuk ke rumah Abdullah bin Mas'ud menyampaikan kepadaku, Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali ahabba ilallah qala as-salatu ala waqtiha qultu summa ayyu qala summa birrul walidaini qultu summa ayyu qala summa jihadu fi sabilillah qala Haddasani bihinna wali wistazatuhu lazadani, yang artinya, aku bertanya kepada Rasulullah SAW, amalan apakah yang paling dicintai oleh Allah? Rasulullah menjawab, sholat pada waktunya. Maksudnya tepat waktu. Kemudian apalagi Nabi? Nabi menjawab lagi, berbakti kepada orang tua. Aku bertanya kembali, kemudian apa lagi? Kemudian jihad fisabilillah. Ibnu Mas'ud mengatakan, beliau terus menyampaikan kepadaku, amalan yang paling dicintai oleh Allah. Andai aku meminta tambahan, maka beliau akan menambahkan kepadaku. Rawahu hadis Bukhari. Kedua, birrul walidain. Keutamaan birrul walidain adalah amalan paling utama. Berbuat baik dan berbakti kepada orang tua juga merupakan amalan yang afdol atau paling utama. Sebagaimana dalam versi riwayat lain, hadis Ibnu Mas'ud di atas,
Fa'ani Abdillah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qultu ya Rasulullah ayyul amali afdal qala as-salatu 'alal miqatiha qultu summa ayyu qala summa birrul walidain qultu summa ayyu qala al-jihadu fi sabilillah fasakantu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walawis tazattuhu lazadani. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalan apa yang paling afdol atau yang paling utama? Rasulullah menjawab, sholat pada waktunya. Aku bertanya lagi, kemudian apa lagi? Beliau menjawab lagi, berbakti kepada kedua orang tua. Aku bertanya kembali, kemudian apa lagi? Kemudian jihad fisabilillah. Kemudian aku terdiam dan tidak lagi bertanya kepada Rasulullah SAW. Andaikan aku meminta tambahan, maka beliau akan menambah kepadaku. Rawu hadis Bukhari. Keutamaan birrul walidain yang ketiga adalah umur panjang dan kemudahan rezeki bagi anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Anak yang senantiasa berbuat baik dan berbakti kepada kedua orang tuanya akan memperoleh keberkahan hidup berupa umur panjang dan kemudahan rezeki. Yang keempat, pintu surga pertengahan. Kedua orang tua merupakan salah satu pintu surga, bahkan pintu surga yang paling pertengahan atau yang paling tengah. Yang keutamaan kelima, ridha Allah tergantung ridho kedua orang tua. Bakti seorang anak kepada kedua orang tua akan mengundang ridho kedua orang tua kepada anak. Sementara ridho kedua orang tua terhadap anak merupakan penentu seorang anak mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam adalah doa yang mustajab bagi anak yang berbakti. Anak yang berbakti akan senantiasa didoakan oleh orang tuanya, dan doa orang tua untuk kebaikan anaknya merupakan salah satu doa yang mustajab atau memiliki peluang besar dikabulkan oleh Allah. Yang ketujuh, sebab dikabulkannya taubat. Berbuat baik atau berbakti kepada kedua orang tua atau kepada salah satu dari keduanya merupakan salah satu sebab dikabulkannya taubat. Yang kedelapan, amalan di jalan Allah atau fisabilillah. Berbuat baik dan berbakti kepada kedua orang tua merupakan amalan mulia, bahkan termasuk amalan di jalan Allah. Sekian presentasi dari saya. Apabila ada kurang lebihnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.